penwythnos diwethaf es I Catalwnia fel rhan o ddirprwyaeth o aelodau etholedig o dros Ewrop I gyd a tu hwnt I weld y referendum oedd yn cael ei gynnal gan Llywodraeth Catalwnia ar annibyniaeth. Nes I ddim gweld y trais, ond dwi'n siŵr bod chi wedi gweld y trais pan aeth yr heddlu arfog I mewn a curo pobl, oedd dros 800 o bobl wedi ei anafu. Ond be weles I oedd cannoedd, miloedd o bobl Catalwnia yn ymddwyn yn hollol heddychlon yn mynd I fwrw pleidlais dros eu dyfodol eu hunain, a mae gyda nhw yr hawl I wneud hynny. Nawr, dyw Sbaen ddim yn derbyn y referendum, ddim yn derbyn y canlyniad, bod 90% o bobl wedi pleidleisio dros annibyniaeth. Felly, dyn ni yma yn Strasbwrg heddiw wedi bod yn siarad am hyn. Mae miloedd o bobl yn galw ar y Comisiwn Ewropeaidd, ar yr Undeb Ewropeaidd nawr I chwarae rhan, I helpu cynnal trafodaethau, I helpu ffindo ffordd ymlaen. Achos mae'r sefyllfa yma yn un difrifol iawn. Mae hawl gan bobl Catalwnia I penderfynu eu dyfodol eu hunain. Ac mae rhaid I ni ffindo ffordd I alluogi I hynny ddigwydd yn heddyllon.